Gente. Bueno, amigos, hoy es el día más importante de mi vida, incluso más que el día que perdí la virginidad. Y los dos en la misma semana, ¿eh? Tengo un hijo. Pues preocúpate. Hoy ha llegado a la redacción un libro. ¿Qué digo un libro? El libro. ¿Qué digo el libro? La Biblia de los libros. Cuidado, la Biblia ya es un libro. Bueno, ¿me vas a dejar trabajar ya o qué? Bueno, la Biblia. Cuidado con la Biblia. Fariseo. Este es el libro que cambiará el devenir de la humanidad tal y como lo conocemos. La autobiografía de Justin Bieber. Sí, señor. Justin Bieber. Justin Bieber. Pero a ver. Con 16 años... Y ya se ha escrito una autobiografía. Pero si no le ha pasado nada. Esto no es una autobiografía, esto es una precuela. Aquí está, ya está. Hay que explicar que le hemos tapado los ojos porque no puedes mostrar menores en televisión. Incluso menores que se ganan la vida saliendo en televisión, pero no se puede. Ya. Pero también le tapamos los ojos porque son tan bonitos que su simple visión puede quemarte las retinas. Es verdad. Es verdad, ¿eh? Mira, voy a probarlo yo mismo. ¡Ay, qué guay! Espera, espera, que te queda como una regustera un rato. Ay, ya está, mira. ¡Ay! Oh. ¡Qué guapo es! ¡Oh, qué guapo, jodido! El libro se llama Justin Bieber, Primeros pasos hacia la eternidad. Un título más pretencioso que Aída Nizar con zancos. Ya. Berto, ¿dónde quieres llegar con todo esto de tintes infantiles? Este libro contiene dosis de sabiduría auténticas, profundas, solo comparables a las que nos dieron los filósofos griegos, el Dalai Lama o Yoda de la Guerra de las Galaxias. A lo largo del programa compartiré con vosotros la sabiduría de Justin Bieber, pequeñas frases que podemos encontrar en su libro a las que he titulado El Bieber Proverbio. Vamos a repasar el primer Bieber Proverbio. Hay cosas que no puedes controlar, como tu nombre. Hay cosas que no puedes controlar, como tu nombre. Tienes toda la razón. Mira, por ejemplo, Tete Delgado, lo que le ha costado que el sueño le encaje. Sí, tienes toda verdad. La razón. Venga, cámara, ya. El año pasado estaba viendo los Grammy y ahora voy a estar allí. Sé súper fuerte. Ya lo sabes, ya sí. Si alguna vez te hace falta algún Grammy, pídele a Pete Doherty, que siempre lleva de más. Venga, un último proverbio, va. Venga, último venga, proverbio. Rápido, rápido. Último proverbio de Justin. Venga, venga, Bieber. Que me esperan unos actorazos. Ay, me lo he puesto al revés. Es igual. Si alguien pusiera verdes a mis amigos o a mi madre, se iba a enterar de que eso no mola. Pues Justin, tú sabes cómo meter miedo a la gente, ¿eh? Primero tus discos y ahora eso. Eres la leche, eres.